La coronavirus previsore supremas, la flarsentojn kaj gustojn. Do kiel ĝi influas la emociojn? La rakonto de iu, kiu perdis la emociojn. Indiferenta. Estas momentoj, kiam malvarmeto trairas la dorson. Povas esti la unua momento, kiun malbona novaĵo ricevis aŭ perceptis de fatala eraro faris. La kialoj varias, sed la sentoj ne. Ne gaudo ŝajnus kiel savanto, sed deturni sin de la vero ne povus ŝanĝi ĝin. La nura afero, kiun homo deziris en tiu momento, estis retroiri la tempon. Ne multe, nur kelkajn sekundojn. Sufiĉis, ke ili ne aŭdu tiun frazon, ne konu tiun informon. Kaj la malĉefa respondo variis de persono al persono. Iuj trovus angulon kaj krius, kaj iuj klopodus reteni la larmojn, kiuj subite falis, kvankam ili ne povis trovi lokon por esti solaj. Same kiel 5-minuta tertremo detruas grandegan nubskrapulon. Tiel ankaŭ la vivo, kiun homo konstruis per malŝparado de jaroj, povas kolapsi sur sian kapon. Homo, kiu sentas la doloron, opinis, ke ĝi estas senfina. Ĝi malesperis, kvazaŭ kondamnita porti ŝtonon destinitan ruliĝi malsupren de monteto. Tamen nenio daŭras eterne, precipe emocioj, kaj estas tempo de morto skribita por ĉiu vivanta kaj neviva estaĵo. Ataj revivis situacion, kiel recepto estis neadekvata plurajn fojojn en sia vivo. Liaj genuoj kliniĝis, liaj manoj ektremis, kaj li mordis la lipojn ĝis li pensis, ke li perdis koloron. Li pensis, ke li estas preta doni ĉion, kion li havis por retroiri la tempon, sed li neniam ricevis ĉi tiun ŝancon. La unua estis, kiam lia patro vidis la malbonajn notojn en sia lerneja raporto. La dektriata eta ataj provis forkuri de la hejmo, sed li ŝtoniĝis sur la sojlo de sia ĉambro. Riproĉis duonhoron, kaj dum tiu somera ferio li senigis je sia biciklo. En la aŭtuno de la sama jaro lia humoro ŝanĝiĝis. Li frue enuiĝis pri komputilaj ludoj kaj faris ĝin kutimo studi ĉiutage. Ne ĉar li ŝatas lernejon, ne ĉar li timas ne povi bicikli aŭ ludi sur la strato dum ferioj. Li komencis malfermi la kovrilojn de la libroj, nur por retravivi tiun koŝmaran momenton denove. La jurgrado, kiun li ricevis 11 jarojn poste, estis la rekompenco por tiu kutimo. Tamen, ataj eksciiĝis kaj komencis veturui iom pli rapide ol li devus. Do li travivis la duan el tiuj momentoj. Li batis la bremsojn, sed li malfruis. Li haltis post bato al la antaŭo de la aŭto kaj eliris. Li ĉirkaŭbrakis la vunditan hundon, kiu kuŝis la tutan tempon sur la asfalto. Feliĉe la hundo pluvivis kaj ataj ne malobeis eĉ unu trafikregulon ekde tiu tago. Li faris kutimon observi kaj pripensi ĉiun movon kvazaŭ li rigardus de ekstere, por ke la tria momento ne okazo. Li fieris pri esti iu kiu povis lerni de siaj eraroj. Li mezuris kaj pesis ĉiun sian movon kaj kalkulis la rezulton. Tiel li kredis, ke li fermis la pordon al malbonaj surprizoj. Kiam viruso aperis el Ĉinio kaj disvastiĝis al la mondo, ataj prenis antaŭ zorgojn ekde la unua tago. Li aktive prenis la maskon kaj malinfektaĵojn en sian mion. Reduktis sian kontakton kun homoj aŭ nulo, kaj zorgis pri socia distanco. Li ankaŭ avertis siajn konatojn kaj konsilis ilin sekvi la regulojn.
la juna advocato kiu ankoraŭ ne estis edziĝinta, ankaŭ telefonis ofte kun sia familio. Sed estis problemo. Lia patro, kiu antaŭ jaroj discipline edukis ataj, kaj parolis kun li dum longa tempo, ĉar li ne studis regule, maljuniĝis kaj ne plu zorgis pri la reguloj. Li eliris dirante, ke li sufokiĝas inter la kvar muroj. Li iris en homamasojn, li havis siajn manojn kiam li revenis hejmen kaj ne uzis maskon. La juna advokato ne plu eltenis la plendojn de sia patrino. Li decidis fermi sian oficejon kaj iom ripozi. Dum tiu tempo li restus kun sia familio, konservus sian patron hejme kaj protektus sian familion kontraŭ danĝero. Li havis la ŝparaĵojn por vivi sen labori dum pluraj monatoj. Reveninte de la laboro vespere, li sidiĝis ĉe sia skribotablo kaj faris belan planon. Li estus en kvaranteno en sia propra hejmo dum 2 semajnoj. Se ne estus signoj en sia propra korpo, li enirus en la aŭton kaj irus rekte al la stratoj de sia infanaĝo, sub la protekto de masko kaj gantoj. Li memoris ke li pensis, ne estoj problemoj, estas bone. Tute ne estos problemoj. Ial, li ne estis trankvila kiam li diris tion. Li provis subpremi la strangan timon en sia brusto. En la 11. tago lia telefono sonoris. Dume ataj kuŝis sur la sofo kaj rigardis la glatan grizecojn de la plafono. Kion li povus fari? Li enuiĝis pri serioj, li lasis ĉiujn filmojn nefinitaj. Li ne povis koncentriĝi sur la libroj, pensante, ke li vidas la leterojn tenantajn la manojn kaj ludis sur la paĝo. Esperanta je ŝanĝo en tiu ĉi intensa, sufoka humoro, li eksidis kaj alportis la telefonon al siaj oreloj. Alo? Mielo! Diris la voĉo el la aparato, larmoplene. Panjo? Li diris kun tremo. Kial vi sonas tiel? Kio okazis? Via patro! Tiu konata malnova sento trakuris liajn vejnojn kiel veneno denove. Preninte kelkajn profundajn inspirojn, ataj trovis la forton demandi sian patron kio okazis. 4 tagojn pli frue, en la 7. tago de la persona kvaranteno de la advokato, la patro komencis plendi, ke li ne povas kustumi la manĝaĵon. 2 noktojn poste, tusoj interrompis la dormon de la patro, poste la ambulanco, hospitalo kaj testoj. Tiam montriĝis, ke la viruso eniris la korpon de la patro. Kelkajn horojn antaŭ ol la patrino vokis sian infanon. La maljunulo estis kondukita al la intenskuracejo pro sabirmanko. 3 tagojn pli. Ataj atendis pozitivajn novaĵojn de sia patro ĝis la kvarantena periodo en sia normala plano finiĝis. Li ne povis iri al la hospitalo kaj vidi sian patrinon, ĉar estis ebleco ke li ankoraŭ havis la viruson, kaj lia patrino ankaŭ estis izolita pro la ebleco kontrakti la viruson. En la pasintaj jaroj, la momento, kiam la malvarmo trakuris lian dorson, kutimis superi ene de 1 horo. Ĉifoje tiu sento ĉiam vivis. Dum ataj dormis, la malhela sento kuŝis sur sia lito. Li sentis sian spiron sur la nuko dum li staris. Li preskaŭ fariĝis venĝema fantomo. Krome, ĉi tiu ne estis pro eraro de ataj. Malgraŭ siaj plej bonaj klopodoj, li brulis en la fajro de angoroj nur ĉar li ne povis malhelpi sian patron agado laŭ siaj sentoj. Fine de la longa atendado,
kiam venis la malĝoja novaĵo, ataj revivis la lastan kaj plej severan el tiu momentoj. Li sentis, ke la malhela fantomo kaptis lian gorĝon kaj lasis sin senspira. La pasintaj sezonoj forprenis ĉi tiun epidemion same kiel ĉiun krizon. La ekstera mondo iom post iom normaliĝis, kvankam adoptante novajn kutimojn. Ataj ankaŭ sekvis la paŝojn de la mondo. Li revenis al sia profesio, daŭre portis maskon kvankam ĝi ne estis tiel strikta kiel antaŭe, kaj ne neglektis uzi desinfektaĵojn. Sed li nun estis malplena, li estis malpleneca. La koncepto de emocio estis nekonata al li. Ne povante esti feliĉa aŭ malĝoja, li vivis sian vivon same indiferente kiel la surfaco de kvieta akvo. Li memoris sian perdon kiel la unua frazo de la fama libro La fremdulo de Albert Camus. Patrino mortis hodiaŭ, aŭ eble hieraŭ, mi ne scias. Albert Camus, La fremdulo. Li sciis, ke li ne elektis memvole tiun ĉi staton, la esencan distancon, kiu preterpasas la socian distancon memvole. Sed li ne plu zorgis, li estis indiferenta.